Hello friends, welcome to my YouTube channel again. My name is Augusta Good. Thank you for stopping by to watch my video. So my people, another story, another story, another update for this Idibia family saga matter wey concern Two-Face Idibia, him wife and him baby mama, especially Pero. So normal foundation of the story be say Annie Idibia dey paro say Two-Face dey go meet him baby mama wey be Pero. Say e go claim say e dey go meet him children, wan go spend time with his children. E go go there, go dey run shows with Pero. Say she know say na Pero na him Two-Face dey go meet. Say the one wey pain her pass be say Two-Face come talk say he wan carry the children make dem go do small holiday. As he carry the children go Disneyland, he and Pero and the children come sleep for the same room. Say which man go dey follow him baby mama dem dey sleep for inside the same room overnight? Me sef, I come view the thing, come look am well, come say, ah, this Pero set o, Two-Face, we no go there, we no know. So the matter come dey boil social media, everything. So na that one be the foundation of the story. So now, as the heat come dey go on, dey go on, Annie dey do him own, Two-Face brothers dem dey do their own. This one go throw stone, another person go throw stone. Dem nearly remove somebody front teeth sef. You know, the punch nearly remove people front teeth. Na Two-Face come look am, Two-Face and him people, dem come gather, come smuggle Two-Face comot for the house. Two-Face come go America, go chill. Now Annie come paro today, say no gree, no gree, no gree. Say Two-Face leave the house, Two-Face comot, dem no tell am. He no gree, come dey paro, he go destroy, he go do this, he go do that. We sef wey be the online in-laws, we come talk for the matter too, say make Annie take am easy, make she calm down. You know say dem no dey do something like that. Make she calm down because she see the way things dey play. Before she talk say she like the game, say she wan play for the game. Now she don dey complain. Dem never even do first half, she don dey complain. Make she calm down. Na so matter dey go. Na Two-Face come say finally, after all the noise wey dem dey make since how many weeks dey come so, Two-Face never talk for the matter. But as e be like this so, Two-Face come say, e be like say e don reach time wey him go take talk. Na him today, Two-Face come come out, him come talk say, come post for him Facebook, come talk say, yeah, for Instagram, he come talk say, "I admit that bringing our personal issues on social media was not cool. But I will not sit back and watch everybody have a free-for-all battle here in the name of love or solidarity. None of us is perfect. I would like to urge our families and supporters to stop the madness and the public to please respect our privacy and our kids. Let us deal with our issues internally. I take God beg una." As he come post the thing, na him people like me come say, "Ah, Oga, which level now? We like say you talk. Thank God say you talk. At least we don hear your voice. But the one wey you say make we respect your privacy, so that matter, na your people wey dey your family, na you go tell say make dem respect your privacy, because the truth be say, na dem bring matter come social media, na social media in-laws chook mouth put. Matter wey you no carry go give Umu and Umuada, dem no dey talk for the matter. Na matter wey you carry come say make we take am go Igwe Palace, na him we dey talk put. If the matter dey between the four walls of your house, nobody go know wetin dey happen. Na your wife, na him drag matter come outside. People come follow am drag the matter wey your brother sef talk for the matter too. So if you want people to respect your privacy, you go talk to your wife and your brother. Make dem calm down, make dem kwanji. If dem calm down and keep quiet, dem no feed people wey dey outside with food, we no go chop food. Again, me feel say the other set of people wey Two-Face dey talk about na friends wey dey chook mouth for the matter. Maybe dem don dey attack him wife, he no like the level. Na him dey tell say make dem perish, make dem leave the matter. He know as he go take handle am. Me no, na Two-Face, na him be the subject matter, na him be the middle, na him be the center point. So na only him go fit calm this whole raging storm. And I thank God say him don dig leg for this thing, say Make him begin talk put now, make him calm things down. He don see am say him wife don go bizarre. Say things no dey where they put am again. He decide to speak out. We no go say crucify, crucify him, oh, crucify Two Face, oh, because like him talk, everybody dey F. Everybody get him own for body. Nobody holy pass according to Two Face song. Every dog dey chop shit. Na the one use him shit to rub him mouth. Na dem dey say, ah, this dog don dey chop shit since. So like I talk for my last video, this Two Face their matter na internal revenue matter. Na matter wey dey settle for inside house. No be matter wey suppose come outside in the first place. It's not for public consumption. Small thing, and e go talk say e dey go social media. Small thing, and e go talk say e dey go social media. Well sha, we thank God say Two Baba don talk for the matter. And as e be like this, so we pray wey be say as wetin he talk so, e go make the matter die down. We pray say e go be like say he go call him people together, including him wife. He go follow them discuss this matter, make the matter comot for social media. We no wan even dey see am again sef, make we sef too rest. Two Baba don enter the matter so, he go talk on the matter, everything go calm down. Na him hold knife, na him hold yam. Na the one wey he cut give person, na him person go chop. Na so I go talk am reach for this video. Make una enjoy una sef.